Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлев ҫуралнӑранпа ҫак уйӑхӑн 25-мӗшӗнче 175 ҫул ҫитет. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа Чӑваш наци музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Унта мӗнле экспонатсемпе паллаштарни пирки Оксана Верликова сюжетӗнче. Курав икӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗшӗнче Иван Яковлев тата унӑн ҫемйи усӑ курнӑ япаласене, кӗнекесене вырнаҫтарнӑ. Кунти экспонатсен пӗр пайне музея 1927 ҫулта Чӑваш патриархӗ пурӑннӑ чухнех парнеленӗ. Ыттисене 1959-67 ҫулсенче Иван Яковлевичӑн мӑнукӗсем панӑ. Куравра вӗрентекенӗн ҫуртӗнче упраннӑ темиҫе ӗмӗр каяллахи япаласене курма пулать. Вӑл шутра патриархӑн енчӗкӗ, пӗчӗк арчи, чернил савӑчӗ, Алексей Иврен сехечӗ, Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнчен вӗренсе тухнисен фотоальбомӗ тата ыттисем те. Ку вӑл Яковлевӑн пурнӑҫӗ ҫинчен каласа паракан курав. Унӑн ӗҫӗсем ҫинчен тата Чӗмпӗрти шкул вӗренӳ шкулта мӗнле учительсем хатӗрлени ҫинчен те каласа паратпӑр эпир. Унсӑр пуҫне ку куравра унӑн вӑл усӑ курнӑ япаласем те пур, вӗсен тӑванӗсем, пирӗн музее панӑ япаласем те пур. Ҫавӑнпа та кӑсӑклӑ пулма пултарать тетпӗр. Куравра Иван Яковлевич Яковлевӑн библиотекинче упраннӑ хӑш-пӗр кӗнекесене те курма пулать. Вӑл шутра Евангели, букварь тата ыттисене те. Куравӑн иккӗмӗш пайӗ куҫса ҫӳрекен пулӗ. Вӑл ҫулталӑк тӑршшӗпе республикӑри шкулсене ҫитӗ. Экспозицире Иван Яковлевичӑн пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ вӑхӑтри документсемпе сӑн ӳкерчӗксем. Чӑваш наци музейӗ патриархпа ҫыхӑннӑ тепӗр курав та хатӗрлет. Ӑна вара ҫӗршыври тӗрлӗ хулара кӑтартма палӑртаҫҫӗ. Чи малтан Мускавра. Тепӗр куравӗ вӑл марафона хутшӑнакан курав. Яковлевӑн халалӗ ҫинчен каласа парать. Халалне пурнӑҫа кӗртес тесе чӑвашсем мӗн туни ҫинчен, мӗн шутлани ҫинчен, унсӑр пуҫне ӗнтӗ унӑн пурнӑҫӗ ҫинчен те каласа паракан курав пулать вӑл. Куравӗ Мускавра, Ульяновск хулинче тата Хусана та ҫитет марафон йӗркипе. Ҫавӑн пекех куракансемшӗн Иван Яковлев пурӑннӑ вӑхӑтра усӑ курнӑ хӗрлӗ йывӑҫран ӑсталанӑ сӗтел-пукан та кӑсӑклӑ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Екатерина Янгалакова.